ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو. له الأسماء الحسنى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Делан пурбанца, оха тӀедогӀуш долу деношкахьа сурат ТӀоха аьлла долу. ТӀоха аьлла долу суратан тафсир дӀахьовсур ду вай, цунах кхета, цуьнан маьӀна даккха хьовсур ду вай Делан пурбанца. Ӏабдулла ибн МасӀуд бохуш, радияллаху Ӏанху, пайхамаран сахьаби хилла. Пайхамара Къуръан хьаэца аьллачарах ву иза цхьаъ. Шайна охьа ма-доссара цӀена долуш Къуръан шайна хаза лаахь, Ибн Умми Ӏабдига ладогӀа аша олуш хилла бах цо. Ӏабдулла ибн МасӀудига ладогӀа олуш хилла. من أراد أن يسمع القرآن غضا طريا كما أنزل فليسمع لابن أم عبد аьлла. Цо ша Куфехь волчу хенахь Ӏабдулла ибн МасӀуда, еарин буьйсанна, еарин буьйсанна, Къуръан хьоьхуш хиллера аьлла. ТӀаккха цунна хаьттинчу хенахь цо и тафсир деш, нахана цунна чӀогӀа дагах кхеташ, цунах пайда хуьлуш, цара ийман хьаладовлуш, Къуръанах кхетам церан, кӀорга болуш шайн хилча, цара аьлла хиллера цуьнга сих-сиха, иштта дарс сих-сиха яхьара аьлла. ТӀаккха цо жоп делла хиллера, пайхамар, كان النبي صلى الله عليه وسلم يتخولنا بالموعظة. Ша хьехар дечу хенахь, хьехам тхуна бечу хенахь юкъе хан йолийча бора цо аьлла. Цундела кӀирнах цхьаъ дарс йора цо. Иштта вай аьтту болчу кепара, Къуръанах кхета хьовсур ду вай, оцу тӀедогӀуш долу деношкахь. Дала вайна довзийтина долчунах хӀума билгалдан. Сурат ТӀоха ара, Ӏабдулла ибн МасӀуда ма-аллара, сурат Бани Исраил, вал-Кахф, вал-Марьям, ва ТӀоха вал-Анбия, Бану Исраил сурати, Кахфи, Марьями, ТӀохаи, Анбияи. ХӀара пхи сурат дуй. ХӀунна минал Ӏитакъил увал олуш ла цо. Дуьххьара Маккахьа доьссина долу суратех ду хӀара олу. Ва хӀунна мин тилади аьлла. Шен уггар дуьххьара ша пайхамаригара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаэцна долу суратех ду олуш хилла бах. Дуьххьара ша Ӏамийна долу, ша кхетта долу суратех ду олуш хилла цо. Цундела Къуръан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 13 шарахь Маккахь ма хилли, 13 шарахь, цунна тӀе Къуръан аяташ дисина, цул тӀаьхьа Макка хӀижрат динчул тӀаьхьа 10 шо даьккхина, цо 10 шарахь кхидолу дисина долу Къуръан доьссина. ТӀаккха сурат дӀадолучу хенахь АллахӀа боху ТӀоха аьлла. ТӀоха аьлла долу элпаш. Церан маьӀна хӀун ду аьлча, кхул хьалха вай хьалха дарсашкахь дийцара иза, Ӏеламнаха дуккха къамелаш до цу хьалха, хьуруфул мукъаттаӀа олу цунна сурат долучу хенахь, цига хьалха догӀуш долу элпаш хьокъехь деана. Цхьаболчара церан маьӀна хууш а дац, оха цхьаболчара тайп-тайпана маьӀнаш дахийтина церан. Цхьаболчара иза уггара, мухьаккъикъинаша, Ӏилма дӀабаханчеран, тӀебаьхкинчеран Ӏилма кегадина, цигахь шайн цхьа мазхӀаб долуш, шайн цхьа кхетам царна арабовлуш берш, цара хӀун олуш хилла, цигахь лууш дерг АллахӀа беш болу кхайкхам бу и олуш хилла цара. Ӏарбошка боху цо, хьажал, хӀара Къуръан шу аша буьйцуш болу мотт буй, Ӏарбойн мотт. 28 элп ду-кх. Аш шайн Ӏарбо мотт буьйцучу хенахь аша лелош долу элпаш дуй, цу элпашал совдаьккхина хӀума дац шуна оцу Къуръан чохь, боху цо. Делахь а, кхунах тера дерг цхьаъ дала де. Оха сан лайна Мухьаммадна тӀедоссийна долу Къуръанах шу шек делахь, цо далийначух цхьа аят дала де, я ши аят дала де, кхо аят дала де аьлла. Шуьга, فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا, аш шуьга и дала ца лахь, я шуьга дала а лур дац цунна, боху цо. Цо 1400 шо хьалха дуьйна АллахӀа аьлла ду, шу аш дала а ца дахь, аш дала а дийр дац шуна, боху цо. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا الله, тӀаккха Делах кхера. ТӀаккха Делах кхера боху. Иштта хьуна беш кхайкхам бу-кх иза, хьо гӀорасиз веш. ТӀохӀа. Оккху элпашнаха доьссина ду хьуна сурат ТӀохӀа, хӀара санна. ТӀаккха: ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. ما أنزلنا, доссийна дац хьуна, я Мухьаммад, хӀара Къуръан хьуна тӀе, لتشقى, хьуна хьо дакъаза ваккха, хьуна дакъазло хилийта, хьо декъаза хилийта доссийна дац хьуна хӀара хьуна тӀе, боху. ХӀара муха лиъ, хӀара хӀунда доссийна ду хьуна тӀе аьлча? إلا تذكرة لمن يخشى. Кхунах хьехам хилийтархьама доссийна ду хьуна хӀара. Хьуна а, Делах кхоьруш волчун, Делах кхера лууш волчун, АллахӀ бохург дан лууш волчунна, цо де бохург деш, цо ма де бохург Ӏаддеш, царна, хьуна а, царна а хьехаман доссийна ду хьуна хӀара. ХӀара сурат кхунна хьокъехь деана, Ӏумар, радияллаху Ӏанху, ша ислам дин тӀе а эцале, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашна чӀогӀа мостагӀа хилла-кх иза. Ша цара цу мостагӀа лацар бахьана хӀун дара, Къурайш барт болуш, хаза шайн низамехь Ӏаш бара. ХӀара оцу Мухьаммад, цуьнан асхьабаша деккъа вай, вай дина а лийна уьш, вай дайшна а луьйш бу уьш, вай барт бохийна царна, кхиболу Ӏарбошна а вай атта хетар ду бохуш, и хилла цо. Бу Ӏарбоший, Къурайший барт боьхна бохуш хилла, хӀунда аьлча ислам дин тӀеэцнарг ширкаш юкъе ара а волий, пайхамаре тӀаьхьа гӀуттуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо шен дайша лелийна долу хӀуманаш, Ӏадаташ Ӏаддуьтуш хилла, Дала а, пайхамар бохург хьаладоккхуш хилла. ТӀаккха иза царна дезаш ца хилла. ТӀаккха иштта ша пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьйр ву аьлла, араваьлла хилла аьлла, Дала ду Ӏеламнаха жайнаш чохь, тафсир жайнаш чохь, сират жайнаш чохь тур даьккхина. И ве а вийна, цул тӀаьхьа ша Бану ХӀашим пайхамар тайпана тӀе а вахана, ша царна тӀе гӀур ву ша, чӀиран ша шуна юкъе стаг вийна, чӀиран дӀавелахь, со а ву-кх шуна аьлла, ша царна кара дӀалур ву аьлла. ТӀаккха питана дӀадер ду аьлла, бохуш хилла цо. ТӀаккха цхьаммо аьлла-кх юхаверзуш, иштта, тӀаккха хьайн чуьра дӀаволало веза аьлла. И хӀун боху ду хьан аьлча, иштта хьан йиша ФатӀимат, хьан шича СаӀид, уьш цу шимма иман диллина бохуш хезна, хабар ду хьуна аьлла. ТӀаккха ваха а вахана, шен йиша ФатӀимат йолчу вахана неӀ тоьхна хилла цо, неӀ тоьхна, неӀаре сагӀа йисте вахча, царна цигахь Къуръан доьшуш гина уьш. Хубаб бохуш хилла цига сахьаби ван а веана, шинне Къуръан Ӏамош. Цу хенахь муха хилла, аяташ дуьсуш хилла, хӀинца санна къамел сиха дӀасадарш ма ца хилий, аяташ доьшча, цхьацца болчара дагахь Ӏамош хилла уьш, вукхара цаьргара тӀера цхьацца кехаташ тӀехь, тӀулгаш тӀехь, даьӀахкаш тӀехь хьаяздеш хилла иза. ТӀаккха вовшаха кхиболчарна Ӏамош хилла-кх цара. Шена Ӏамийначо кхечунна дӀахьоьхуш хилла-кх. Иштта Хубаба шена доьшуш долу аяташ эцна, пайхамар, вай Ӏумари йиша ФатӀимати, цуьнан хӀусамда СаӀиди. Иза Ӏумари шича хуьлуш ву цуьнан хӀусамда СаӀид. Аччина хьоьхуш хилла-кх иза. ТӀаккха и Хубаб дӀалечкъина Ӏумар чоьхьа ваьллачу хенахь, массарна хууш ма хилла Ӏумара шога вуй. И дӀалечкъина хилла, тӀаккха хьало шаьш доьшуш дерг шега дешийта аьлла, цаьрца шега дешийта аьлча, цуьнан йишас ФатӀимас, хьо риджс ву аьлла хилла, хьо хӀинца нажас ву, хьуна мегаш дац кху тӀе куьг Ӏотта аьлла. ТӀаккха ламаз эца я лийча аьлла. Вукху иштта дар дацара алар хилла цигахьа, цуьнан йиша дуьхьал яьлла-кх цуьнга ца доьшича. ТӀаккха и дуьхьал яьлча, цара чӀогӀа чӀагӀ хилла, дуьхьал яларг хӀун ду аьлла. Ваха а вахана, цо бохург дина, ламаз эцна, хӀума дина, деша волавелла-кх и. Цундела цо деш долу аяташ, хӀара аяташ ду цо. Дуьххьалера, хӀара бархӀ аят. Вай тахана доьшуш долу и бархӀ аят дешна цо. И деш ваьллачул тӀаьхьа аьлла: «أمن هذا فرت قريش», аьлла бах цо. ХӀокху къамелах уьдуш бара техьа Къурайш аьлла. ХӀара и хӀума ма дац, хаза хӀума ма ду хӀара аьлла. ТӀохӀа, ма анзална Ӏалайкал Къуръана литашкъа. Доссийна дац хьуна тӀе, я Мухьаммад, хӀара Къуръан хьо дакъаза валийта, хьо декъаза хилийта. ХӀунда доссийна ду хаьий хьуна? Илла тазкиратан лиман яхша. ХӀара Къуръан доссийна ма ду Делах кхоьруш волчунна, хьуна, хьо санна Делах кхоьруш болчарна хьехам хилийта доссийна ду хьуна хӀара Къуръан. Мичара ду хӀара? Мичара даьлла хӀара? Хьенан къамел ду хӀара? Танзилан мимман халакъал арда вас самаватил Ӏула. ХӀара охьадоссийна ду хьуна, хьаьнгара доьссина ду аьлча, мимман халакъал арда, латта кхоьллина, вас самаватил Ӏула, оццул лекха йолу и стигланаш кхоьллина волчуьнгара охьадоьссина ду хьуна, АллахӀера охьадоьссина ду боху ду иза. Мила ву и тӀаккха? Муха ду цуьнан сифат? Муха ду цуьнан куц-кеп? Иза латта, стигланаш кхоьллина волчун куц-кеп муха ду аьлча, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, Ар-Рахьман ву-кх, къинхетам верг ву-кх иза. Мичахь ву иза? Къуръан охьадоссийна цо. Къинхетаме ву иза. Мичахь ву иза? Вайна гуш ма вац аьлча. Ӏалал Ӏарши истава. Шен Ӏарш тӀехь хьалаайвелла ву хьуна иза аьлла. Пайхамара боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша стигала аравоккхучу хенахь, стигала хьалаваккха къиссат, Исраъ вал МиӀраж юьйцуш хезна-кх вайн. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Маккара Къудс долчу, Иерусалим долчу дӀа а вигна, цигара стигала хьалаваьккхина хилла-кх. Ша дуьххьара стигала чу, шолгӀа стигала чу ша хьалаваьккхинчу хенахь, дуьххьара йолу и стигала гӀум аренгахь кхоьссина мухӀар санна жима карийра шена аьлла. ГӀум аренгахь кхоьссина мухӀар санна жима карийра шена аьлла. Йоккха гӀум аренгахь мухӀар хӀун меттиг дӀалоцур, хӀума лоцур яц. И цхьа стигала бен яц хьуна. А цхьа стигала вайна хьан мел гуш долу гӀогара седарчий, и бутт шадерг хьагуш, и цхьана стигала чохь бен дац, хӀунда аьлча АллахӀа Къуръан чохь вукху аятехь боху дела: «Ва лакъад зайянна ас-самаа ад-дунья бимасабихь». Оха дуьненан стигала ша хазийна седарчашца. Аха седарчий оццул шерашкахь, эзар шерашкахь хьадогӀуш долу нур ду боху цара, хьакхача оккхул генахь ду боху цара уьш. И шадерг цхьа стигала бен яц вайна гуш ерг. И цхьа ша вайна гуш ерг, цхьа стигала, шолгӀа стигала ша хьалаваьккхича гӀум аренгахь кхоьссина мухӀар санна жима карийра шена аьлла. Иштта кхозлагӀа стигала хьалаваьлча, и шиъ и стигала карийра шена гӀум аренгахь кхоьссина мухӀар санна аьлла. Иштта и ворхӀ и стигала карийра шена АллахӀ Ӏазза ва Джалла курси. Цуьнан Ӏаршана хьалха йолу меттиг ю иза. Оцу курси долчу, и курсина хьалха и ворхӀ и стигала гӀум аренга кхоьссина мухӀарш санна кегий карийра шена аьлла. И курси, и ворхӀ и стигала АллахӀан Ӏаршана хьалха гӀум аренга кхоьссина мухӀар санна карийра шена боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул сийлахь воккха ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ар-Рахьману, къинхетаме ву иза, Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава. Иза шен Ӏарш тӀехь хьалаайвелла. Ибн Ӏаббасигара, дуккхачаьргара, ден Ибн Табари шен тафсир чохь даладо, кхечара даладо иза, акъваш, истава бохург ду аьлча, ай саӀада, иртафаӀа ва Ӏала, хьалаайвелла, хьалаваьлла цу тӀехула аьлла, иштта маьӀна деана салафашкара. ТӀаккха: «Лаху ма фис-самавати ва ма фил ард». ТӀаккха АллахӀан сифаташ ду дуьйцуш, АллахӀа цуьнан элал ду кхузахь гойтуш дерг. Мила ву иза, оккхул къинхетаме а волуш, аса Ӏарш тӀехь хьалаайвелларг, шегара Къуръан доьссина верг мила ву те аьлча, «Лаху ма фис-самавати», и ву хьуна шегахь дерг. «Ма фис-самавати». Стигалахь мел долу хӀума цуьнан ду хьуна. Цунна Ӏуналла деш ву хьуна, цуьнга хьош ву хьуна, «ва ма фил ард», латта тӀехь мел долу хӀуманга хьош ву хьуна, цунна Ӏуналла деш верг ву хьуна, и кхоьллинарг ву хьуна иза. «Ва ма байнахума», а стигланий латтаний юккъехь мел долу хӀума, и кхоьллинарг, цунна Ӏуналла деш верг, цуьнга хьош верг ву хьуна. «Ва ма тахьта ас-сара», латта бухахь мел долчунна, латта бухахь мел долу хӀума, иза а цуьнан ду хьуна, цо кхоьллина ду хьуна, цунна Ӏуналла деш а ву хьуна иза. Мел доккха элал ду и, дуй, мел доккха Ӏилма ду цуьнгахь. О дуьнен тӀехь болу эланаша, цуьнан элал доккха хилча, шена хьалха дерг бен ца го-кх царна. Шен карахь дехьа дерг цу тӀе нах хӀитто безаш хуьлу церан. ХӀора шахьар тӀе хӀотто безаш. Цигахь дерг хӀун ду царна ца хаьа, цара хьааьлларг бен, цигахь цаьргара хьакхаьчнарг бен. А АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша дерг стигалахь дерг, лаьттахь дерг, шина юккъехь дерг, латта бухахь дерг, массо а хӀума кхоьлла а кхоьллина, цунна Ӏуналла деш верг ву. ТӀаккха боху пайхамарга: «Ва ин таджхар бил къавли». Хьо хьайн дош ца хазан кхоьруш, и хьайн дош олучу хенахь хьо чӀогӀа олуш хьо валахьа, я Мухьаммад, «фа иннаху яӀламу сирра ва ахфа». АллахӀна дӀа ца хазан хьо кхоьруш валахьа, цунна дӀахезаш ду хьуна шадерг. «Фа иннаху яӀламу сирра», къайлахь дийцинарг хууш ду, «ва ахфа». Аса къайлахь дийцича, къайлахь долчунна къайладаьккхинарг а хууш ву хьуна боху. Ахь мохь бетта оьшуш дац хьуна, мо Дела хьехочу хенахь а, Дела кхойкхучу хенахь а, Ахьа мел чӀогӀа къайлахь дика, ша дика хезаш ву хьуна иза. Мила ву и АллахӀ? الله لا إله إلا هو. АллахӀ ву иза, оккхул шегахь элал долу, хӀинца вийцина стигалахь дерг, лаьттахь дерг, оцу стигала латта юкъахь мел дерг а, латта бухахь мел дерг а, къайлахь дерг хезаш, гуш дерг хезаш, массо а хӀума оццул шегахь элал долу иза, АллахӀ мила ву, муха ву иза аьлча? الله لا إله إلا هو. И АллахӀ ву иза, шена Ӏибадат хьакъ дерг и цхьаъ бен вац. Кхин ша ду хӀума цо ша кхоьллина хилча, и стигланаш, латтанаш, царна юкъахь мел дерг а, латта бухахь мел дерг а, дукха хӀума ду-кх цигахь, и ша ду хӀума кхоьлла а кхоьллина, уьш кхобуш верг, иза цхьаъ бен ца хилча, тӀаккха Ӏибадат хьакъ дерг и АллахӀ бен вац цунна, Ӏибадат цунна бен ца догӀу боху. Муха ву и? Муха вевзар ву? له الأسماء الحسنى, хаза цӀераш ю-кх цуьнан. أيا ما تدع فلله الأسماء الحسنى. Муха ахь кхайкхахь, АллахӀан хаза йолу цӀераш ю хьуна. АллахӀан цӀераш: الملك، القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن бохуш, кхечу аяташкахь хӀорта АллахӀан цӀераш ю, цӀераш царна деха баха АллахӀ Ӏазза ва Джалла. الغفور ву, гечдеш ву, гечдехьа суна. الرحيم, къинхетам беш ву, къинхетам бехьа соьх. Массо а хӀуманна тӀехь, القدير, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочург ву иза. Иштта АллахӀан хаза цӀераш ю хьуна, цу цӀераш царна деха аьлла ду вукху аятехь. Лекха волчу АллахӀа Къуръанах кхетар лойла вайна. Кхунах кхеттачул тӀаьхьа кхунца Ӏамал яр лойла вайна. Оцу Къуръан чохь долу Ӏилмах кхета ма-деззара нийса агӀор кхетар лойла вай, салафаш ма-кхетара вай, асхьабаш, табиӀинаш, уьш кхета ма-кхетара. Цара ма-ярра Ӏамал яр лойла вайна. Хеза-хезана, цунца Ӏамал ца еш жуьгти болу, жуьгташ санна гена болчарах ма хуьлийла вай. Иштта жӀарадин тӀехь берш санна, нийсонан аьттехьа ца баханчарах а ма хуьлуьйтийла вай. اللهم علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله رب العالمين.